Bahkan gara-gara kata-kata bisa maulah mawarisi miskin. Contoh, kawitan nang katuju manyumpahi anak tu mawarisi miskin, sidinnya miskin, anaknya miskin. Anak dikiau, disumpahi, itu maulah anak tadi miskin, mawarisi miskin. Nang anak mangiau kawitan dengan besisi, itu juga mawarisi miskin, ya kada mau nyaman. Tamasuk bini atau laki mangiau pasangannya dengan kata-kata namanya langsung, itu mawarisi miskin jua. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dengan kata-kata yang romantis. Maka mun kawa kata-kata tu dipilih, disepakati dua laki bini. Tapi jangan mangiau ading lawan kaka, itu makruh hukumnya. Ding, kamana ding? Anu ka ai, handak ka majelis. Itu kaya bedua baading. Orang bedua baading kan kada boleh kawin. Nah, di sini kenapa jadi makruhnya? Melemah. Kalau nang memberi muar, wai nang viral-viral, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Nang apa? Itu diingatakan. Lawan nang katiak, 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 kada aja. Katiak, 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 katiak tu napa? Ulun imam di masigit ganal. Allahu Akbar, juhur tu. Kekanakan latok, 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 latok. Ulun ni bingung. Tiga empat, tiga empat jun rakaat ini. Ini ulun sorangan. Peh jun kakanakan tok, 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 tok. Sampai di muka Baitullah latok, latok jua. Nah, ini bunyi Quran. Allahu Akbar. Ini paham jua ulun nih, bingung ulun. Musiah kena handak mati, masuk mati, ujar malaikat, "Man rabbuka?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya aja. Limpih pian dapat Mungkar Nangkir, kaya itu jawaban. La ilaha illallah. Soal. Nah, jadi di dalam kitab itu biasanya ada dibuat fa in su'ilalak, fa in su'ila, jikalau ada nang batakun. Padahal nang batakun tu sidin jua, pengarang jua. Tapi diulah sidin amun ada nang batakun. Fa in su'ila, mun ada nang batakun di sini. Ini apa fungsinya? Azwaq lil fahm wa azwaq lil fikr. Ini untuk lebih meresapkan di dalam pikiran kita atau agar sekira nyaman maingatakannya. Tahu ai dah jawabannya sidin, tapi diulah sidin kaya bebinian jua waktu bepacaran. Manakuni lawan ayangnya, "Sayanglah pian lawan ulun?" Tahu ai dah lelakiannya sayang. Galang kawitan gin disandaakannya demi bebiniannya. Tahu ai sudah sayang tahu, tapi nang ngaran bebini ungah. Sayang garang lawan ulun jar. Hah, iya kalo. Jadi ujar lelakiannya, "Ulun sayang lawan pian, tapi kata-kata sayang ulun ini tidak ulun ucapkan di bibir, karena bebinian sekarang banyak seperti SCTV. Satu milik semua." Nah, iya. Kisah. Nda, tahu ai, ya kalo tahu. Cuman handak memuasakan perasaan. Kaitu jua sidin, nang ngaran pengarang kitab ni orang wali, kada gagampangan, pangkat walinya sidin kutub, ilmunya diakui. Sidin zaman dahulu, ratusan tahun, terkenal seduniaan. Ulama-ulama dunia tu tahu dengan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Cakada mini ada YouTube, Snack Video, Pacibuk. Hah? Ada. Cakada mini ada nang kaitu. Umanya ta ai viral lagi sidin. Kan zaman dahulu. Lalu sidin, masya Allah, maulahakan di dalam ibarat. Ujar sidin, mun ada nang batakun bahwa iman dan Islam pada syarak, pada agama, adakah berlainan keduanya atau tiada? Antara iman lawan Islam tu samakah belainkah? Iman lawan Islam tu samakah belainkah? Ini kekurang labih pertanyaan antara cinta lawan sayang samakah belainkah? Jawab Guru Sarwani. Ayo Pangulu Ipin. Antara cinta lawan sayang belainkah? Ini ada jua pangulu viral, ada jua. Ada jua. Ayo, antara cinta lawan sayang belainkah? Kesian. Urang handak nikah ditakuni. Mas kawinnya berapa jar? Jujurannya nitu. Jujuran tu sunat, minta murah-murah aja, 100.000 jujurannya. Minta belain amas 2 kilo. Iya kalo? Eh, binian. Manya. Udah jawab lakasi. Lawas kada bakuciak dah. Intari Labib lah. Abib kada biasa lagi sidin. Ini Abib nang paling ulun sayangi ini. Inggih. Banyak kisah sidin kena imbah ini sidin ulun suruh ceramah. Masya Allah, tabarakallah. Napa tadi? Hah? Bebinian tu kan nya ketuju jujurannya larang, ya kalo? Mas kawin. Tapi ada mas kawin nang kada dikatujui lih bebinian. Nah, tahulah Pangulu Ipin. Mas kawin tu nya handak bagus-bagus. Ada sebuting mas kawin nang kada dikatujui lih bebinian. Apa jawabannya? Jawabannya mas kawin lagi. Ya kalo, begaya tapi bujuran. Nah, ayo. Iman lawan Islam tu samakah belainkah? Ini bujuran lah, amun kakanakan rajin ditakuni iman lawan Islam belain lah, belain tulisannya aja. Tu nyata ai sudah. Kaya Habib ni betakunan. Napa tadi ditakunnya, Bib? Nya bulih aja bagagaya itu mahibur hati. Kita ni zaman wayahini hati kita ini macam-macam pian. Masih untung kita hidup di benua nang kaini. Coba kalau di luar daerah macam-macam ujian bala musibah. Kita alhamdulillah ya musibah kita paling kena banyu dalam kada sing surutan nang bahuma abut. Banyu surut nang baiwak abut. Nah, taja ya kalo kan paling ada api sedikit-sedikit. Nah, ujian kita nih gawian sakit, tapi ulun bingung. Gawian sakit, sakit pian lah. Motor sasar betambah. Nukar amas beantri. Coba pian tulak ka toko amas tuh, beantri urang nukar amas. Entah manukar kah manjual, kada tahu jua. Kan beantri tah. Naik haji berapa puluh tahun antriannya. Pokoknya demi ini bila naik haji lambat, mun handak lakas tuh manaiki mahaji. Begaya. Nah, umrah ratusan nang tulak, ya kah? Rumah bebaik, di mana sakitnya? Ternyata sakitnya di sini. Nah, ya kalo betakuni bebinian tuh, musti duit banyak, musti guring di atas duit kada nyaman. Duit pacah diguringi. Mun hati kada nyaman, musti kada sing duitan, hati nyaman, janak guring, apalagi banyak duit. Bujuran, takuni ja. Bila bebinian tu pina manggaring, disuntik kada ampih-ampih, bawa ka pasar ka toko amas, suruh mamilih. Sigarnya. Tukarakan ha, sigar pian. Suruh inya mambajari surangan, satrok ai lagi. Allah, Allahu Akbar. Nah, hati kita tah. Apa jar sidin? Antara iman lawan Islam. Jawabnya, sidin jua nang batakun, sidin jua kalu nang manjawabakan. Nah, ini kadang guru batakun jua nang kaya itu. Kalu nang memberi muar, wahini nang viral-viral, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Nang apa? Nitu diingatakan. Lawan nang katiak, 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 kada kalu jar. Katiak, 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 kenapa, Bib? Ulun imam di masigit ganal. Allahu Akbar, juhur tuh. Kakanakan latok, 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 latok. Ulun ni bingung. Tiga ampat, tiga ampat jua rakaat ini. Ini ulun sorangan. Bah, julun kakanakan ni tok, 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 sampai di muka Baitullah latok, latok jua. Nah, napa bunyi Quran? Allahu Akbar. Kada paham jua ulun ni, bingung ulun. Musiah kena handak mati, masuk mati, Ujar malaikat, "Man rabbuka?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya aja. Limpih pian dapat Mungkar Nangkir, kaya itu jawaban. La ilaha illallah akbar. Kadang ulun takurihing surangan jua. Ulun belajaran di sekolahan, takuni, "Oh, ini kalimah napa?" Kamu nanya aja. Hah? Handak sangit katia babnya sabar. Kada kata pantuk di dahi surang. Ah, Guru Sarwani nih nah, iya kalo. Nakuni biniannya, "Pian ada pacaran kah?" Kamu nanya, jangan, kaya apa jawabannya? Walang lo, ni maulah kakanak katulahan lawan kawitan ni nih. Pengulu Ipin kena takuni, "Ngaran bini pian siapa ngarannya?" Kamu nanya aja. Allahu Akbar. Sampai ke dalam kubur dibawa. Nauzubillahi min jalik. Lah. Jawab jar sidin. Nya bila orang batakun, bisa hukumnya menjawab tu bisa wajib, bisa sunat, bisa makruh, bisa haram, bisa mubah. Mubah ni jarang. Bila kawitan batakun, guru batakun, wajib menjawab kita. Kada dijawab, apalagi nang kaya tadi jawabannya. Nak, ada malihat anu kantipan kuku kah? Kamu nanya. Mati tu kakanak ka naraka tuh. Ini makanya nang bisa kaya ini betutubat ya kalo nang kawitan. Wajib tu jawab kawitan, bahkan pada waktu sembahyang sunat ja nah, laki kah bini kah bini, Allahu Akbar aja nang bini sembahyang tahajud nah, jam 2 malam nang bini tahajud nah, nang laki guring ja, ya bangun nang bini, nang bangun nang bini ja, bangun nang laki. Jadi nang laki ni mata kujub-kujub jua. Umanya ada banyu kah? Jar nang laki tu. Kahausan waktu guring. Bininya tahajud, wajib bebetul. Kan? Lebih ganal pahala mancariakan banyu laki tadi. Apalagi laki pacangan memberi banyu. Mangginyai. Ketawa jua, tahu kada? Ujang. Mahayal kemana kah? Tiwas di higa guru ai. Pokoknya bila kada handak di higa pian ulun biniakan di bangkau, habis kisah. Begaya, tapi bujuran. Nah itu tuh kawitan kah mangiau. Makanya julun bebinian bila handak sembahyang ibadah sunnah turun bepadah lawan laki. Ni turun ke majlis ni bepadah, abahnya ulun handak turun ke majlis malam ini. Ayuha umanya ai, belabihlah bila ke surga bawai aku. Nah, bagus jua nang kaya itu. Ujar nang bini, kena ulun bariakan, ulun tukarakan pian hintalu lawan banyu tawar. San ngapa umanya? Sakira pian ampih panyangitan mambari muar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadanya ah kaya itulah. Kada ada di sini. Jadi menjawab tadi wajib, panggilan kawitan, panggilan guru itu wajib, panggilan nang tuha lawan nang anum, atau menjawab pada saat kita ditegur dalam kesalahan. Lah, makanya bilanya bebinian ni nah, taraweh misalnya kan ini parak dah, Rajab, Sya'ban tuh. Mulai kada nyaman awak dah, puasa pulang aku aja. Nang ada aja kada takadha. Bini ni taraweh, Allahu Akbar, hanya dua rakaat. Ting ning, masuk WA. Yang bulik, ulun kesepian tanpa pian. Wow, ujar nang laki nih, nang lakinya datang bulan jadi kada sembahyang. Eh, bujuran jua. Pokoknya bila lelakian tuh kada sembahyang, datang bulannya. Apa? Tarusakan ka tarawih. Bulik pian. Lebih afdal mengawani laki daripada pian tarawih tadi. Jadi kena umanya ingatakan kena, bila imamnya pina galai banar. Bismillahirrahmanirrahim. Lima kali dulu behinak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manggah imam nih, kasihan. Lambat jam 11 nya bulikan taraweh. Pasani laki pian, abahnya, bila ada dua rakaat, kiau ulun lah. Nyaman buliknya, tu maakali Tuhan. Tuhan diakali. Oh, bapintaran. La ilaha illallah. Nah, ada menjawab nang sunat. Orang singgah betakun. Masalah sidin betakun mamati mutur kah, belimbah kah pada kendaraan. Umpat betakun, ngapa masigit jauh kah lagi? Sunat madahi. Sana tu masigit. Dapat pahala pian kada karasaan. Ada nang makruh menjawab tu. Itihi pertanyaannya. Ada nang haram. Di mana sini orang bejual sabu-sabu aja. Nah, itu haram madahi. Kan? Jadi tergantung pertanyaan orang tadi kita tuh menjawab. Bahwa jar sidin iman dan Islam itu berlainan keduanya, kada sama pada mafhumnya, pada pemahamannya, belain. Seperti yang telah engkau ketahui akan dia pada ta'rifnya, kan sudah arti Islam pada syarak imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Nah, arti iman apa sudah diterangakan. Tetapi berlazim-laziman wujudnya pada syarak. Arti berlazim-laziman tu kada berpisah pada syariat. Bila baiman pasti baislam, bila baislam ya baiman. Nang nyaman paham balalaziman ngitu, bila balalaziman itu barataan is dingin, bila is di dingin. Ya kah? Artinya kada bapisahnya. Ada sifat nang balazim-laziman. Nang nyaman lagi guru pang ni ngisahakan aja. Bila bakamih belum tentu buang air besar. Bila buang air besar pasti buang air kecil. Nah, itu tu balalaziman kada bapisahnya. Bila iman, Islam pang. Dengan sekira-kira tiada diperoleh mukmin yang tiada Islam. Artinya bila kada Islam berarti kada mukmin. Dan tiada diperoleh muslim yang tiada mukmin. Bila mukmin pasti muslim, bila muslim pasti mukmin. Nah, jadi bilanya nang bagus besen anak saikung muslim, saikung mukmin. Nah, dintu. Mun kawa. Hanya barang siapa bersifat dengan iman, maka bersifatlah ia dengan Islam. Dan barang siapa bersifat dengan Islam, maka bersifatlah ia dengan iman, tiada tanggal, tiada terlepas. Iman pada syarak daripada Islam dan tiada tanggal Islam pada syarak daripada iman. Nah, itu jadi bilanya orang tu baislam berartinya baiman, baiman, iman nyaman tu artinya iman itu percaya. Islam tu berserah diri lawan Allah, percaya dengan adanya Allah dan lain-lain nang kena dibahas, sudah dibahas jua sebahagian. Jar sidin hubaya, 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 hubaya ni bahasa orang bahari. Nah, jadi kita ini sunat mempelajari bahasa orang. Sunat mempelajari bahasa orang. Kita di Kalimantan Selatan aja bahasanya lain-lain. Ada bahasa Kalua, ada bahasa Kandangan. Ini bila kada paham bahaya. Orang Kandangan bedagang di Kalua. Bedagang tapai. Lalu orang Kalua, "Tapai ya leh?" Ya. "Tapai ya leh?" Ya, orang Kalua menakuni. Maalih sidin ka tapai. Dalam artinya tapai alih. "Tapai ya leh?" Jar orang Kalua. Kan marawa nih. Dalam hatinya menyuruh maalih tapai. Dialihai tapai tadi. Isuk bedagang pulang. Kada bejual tapai lagi. Men bejual apam, Bib ai. Apam. Apam barabai. Apam barabai kan tipis lo. Bila handak kandal, apam nang maniga hari tu kandal. Ini urang salah paham nih bahaya jua rajin. Ya ada nang nakal. "Cil, apam kah?" "Apam," jar sidin. "Tipis leh, Cil leh, apamnya." "Handak nang kandal, jar Acil, ka rumah." Nang nipis ni apam barabai. Mun nang di rumah tu ngarannya apam barumbai. Ada, ada, acil kada handak kalah. Sidin bajual apam, datang pulang urang Kalua nang itah, marawa pulang. Apa maleh? Oh, kada bisa manuruti jua bahasa Kalua tu nang kaya apa nang hintalo. Maalih pulang sidin, dem hati nang urang Kandangan ni taandaki lapak urang. Urang biasa maalih pulang. Isuk badagang pulang. Badagangan hintalu jeruk Kandangan kan nyaman tu. Lalu pulang urang Kalua ni marawa pulang. Hintalo leh. Maalih muar tamparnya, Bib ai. Han? Au manyuruh aku bali ngini datu, jar sidin. Nah, tu. Bakalahi gara-gara salah paham. Makanya sunat mempelajari bahasa orang. Orang Nagara bahari pian kasian urang Kandangan, sian bari maras. Bailang kan Kandangan, bailang. Kenapa orang Nagara sakit parut, Bib ai? Sakit parut. Baucap ai anu orang Kandangan umpat, bahasa kita ini umpat buang air besar kawakah? Ujar orang Kandangan ka dapur. Ka dapur. Urang Nagara ni kada tahu bahasa urang. Turun, di mana dapur? Sana jar urang. Turun ai ka padu nih, ka padu. Diitihi, WC kadada. Ada dapur ulahan urang Nagara dua buting ganal. Sebuting puang, sebuting baisi banyu bajarang, Bib ai. Ujar urang Nagara, "Masya Allah, urang Kandangan babasuh bahira pakai banyu bamati." Dapurnya ganal, Bib ai. Dihunggangakannya di situ. Kada paham aku jar urang Kandangan ni, maulah diulah pupuk kah napa kah ya kalo. Tuntung hibak dapur urang. Ini kisah nyata. Jangan diamalakan. Nagara Kandangan aja parah. Keluar, alhamdulillah. Bangka banyu bamati, Bib ai. Oh, bersih banar. Tarima kasih lah, jar sidin. Alhamdulillah, masya Allah, pian ni leh luar biasa, keluarga pian ni sihat banar. Dapur urang linyak. Kan apa salahnya? Kan ka dapur. Jar urang Kandangan, ka dapur. Han, salah siapa? Allahu Akbar. Itu bedosa kah Guru Sarwani, yo? Bingung jua ulun tu hukumnya, entah siapa nang bedosa, yo? La ilaha illallah. Ini kan hubaya-hubaya bahasa-bahasa. Kadang bahasa ini bahaya. Innal lisana la sihron. Lisan ini bisa mensihir manusia. Makanya Allah Ta'ala memberikan mukjizat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Al-Quranul Karim. Bahasanya indah, masya Allah, tidak ada yang bisa menandingi bahasanya Al-Quranul Karim. Sehebat apapun bahasa di dunia ini, tidak ada yang bisa mengalahkan bahasa Arab dalam segi penuturan dan semuanya. Bahasa Arab tu indah. Maka banyak, bahkan bukan hanya manusia, binatang tunggangan seperti unta, keledai, dan kuda, ketika ditunggangi oleh orang yang pandai menuturkan bahasa Arab dengan syair yang indahnya, dengan lantunan ayat Al-Quran yang merdu, ini binatang tunggangan dengan semangat. Masya Allah, tabarakallah. Berjalan dan berlari tanpa lelah. Maka lisan, innal lisana la sihr. Lisan itu mempunyai kekuatan yang bisa menghipnotis manusia. Maka di lisan ini ibadah kita. Di lisan inilah ladang pahala yang bisa kita berikan untuk umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata-kata yang kita keluarkan demi membahagiakan hati muslimin muslimat itu dihitung sedekah dan pahala. Tadapat kawan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masya Allah, pian pina bawanas." Himung kawan, padahal giginya rumpung. Kan? "Masya Allah, pina baanum." Himung kawan. Ada kan nang sangit. Coba pian tadapat, "Assalamualaikum." "Salam." "Mak, pina tuhanya ikam damini." Kenapa? Nah, sakit hati. Ya kah? Tapi ketika kita mengeluarkan kata-kata yang indah, itu akan membuat orang lain bahagia. Memang kata-kata tu banyak, apalagi bahasa Indonesia ni aneh. Kalau bahasa Arab tu masya Allah luar biasa, ada manfaat-manfaatnya. Kalau bahasa Indonesia ni aneh pian, aneh. Contoh, laut mati, tabila matinya laut ngitu? Hah? Laut mati, tabila matinya laut? Han, bingung lo kita. Hah? Iwak hintalo. Tu dua ngitu. Hintalo lawan iwak, iwak, hah? Hintalo jadi iwak. Iya kah kada kah? Hah? Masya Allah. Banyak kata-kata nang kita ni bingung. Bingung. Kadang kala urang besaruan tu ngalih. Besaruan lah tabila beisukan, bingung tu jam berapa saruan pian? Ya kah? Beisukan. Datang jam 6, beisukan. Jam 7, beisukan. Jam 9, beisukan. Setengah 12, surungannya habis. Nah, kata-kata kita nih kayak itu. Tapi kalau orang-orang bahari itu mengerti, bahasanya lembut, halus, nah gitu. Bahkan gara-gara kata-kata bisa maulah mewarisi miskin. Contoh, kawitan nang katuju manyumpahi anak tu mewarisi miskin, sidinnya miskin, anaknya miskin. Anak dikiau, disumpahi, itu maulah anak tadi miskin, mewarisi miskin. Nang anak mangiau kawitan dengan besisi, itu juga mewarisi miskin, ya kada mau nyaman. Tamasuk bini atau laki mengiau pasangannya dengan kata-kata namanya langsung, itu mewarisi miskin jua. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dengan kata-kata yang romantis. Maka mun kawa kata-kata tu dipilih, disepakati dua laki bini. Tapi jangan mangiau ading lawan kaka, itu makruh hukumnya. Ding, kamana ding? Anu ka ai, handak ka majelis. Itu kaya bedua baading. Orang bedua baading kan kada boleh kawin. Nah, di sini kenapa jadi makruhnya? Melemahkan syahwat. Iya, nang anaknya bila jadi anak kaina, itu bisa anaknya mempunyai kekurangan baik fisik atau secara akliyah, akalnya. Atau makruh. Jangan jua mangiau laki abah. Nang laki dikiau bininya abah, nang bini dikiau lakinya mama. Tu sama urang bedua laki bini. Abah lawan mama kaya kawitan. Jangan jua. Makruh. Bila mangiau nang laki mangiau ading, nang bini jangan mangiau kaka, sayang. Nah, kaya itu. Nabi kan kaya itu. Sunat tu pahala nang kada karasaan. Sayang, mau ke mana sayang? Jangan disingkat-singkat. Yang kamana yang? Takoni dulu, yang keberapa? Yang, yang, kuyang. Inya zaman damini katuju bahasa singkat. Say, say. Urang sayang, say, say. Takuni tu singkatan sayang apa syaitan? Han? Nabi itu kan mangiau Siti Aisyah, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik jelita, pipinya kemerah-merahan." Makanya bebinian handak manuruti Siti Aisyah, bemakeup sini habang, sini hijau. Upin Ipin. Ya, Bib, Upin Ipin. Bagus pian bemakeup tu maaksii laki, bagus, sini habang, hijau, begirep-girep, asal malam Jumahat, malam Kamis, malam Senayan mahadapi laki. Ini malam Jumahat, malam Kamis, malam Senayan pupur bangkal tibal. Baya nang laki mancium kasadakan, kalimpanan. Napa sudah saruan bebelang-belang, baju kalah am sisisa nang 5 juta nitu. Malam Jumahat destar, katiaknya rabit ha pulang kan. Oh, ma, talalu. Itu tapaling. Allah, Allah, Allah. Guru-guru jar, ulun bolehkah dikiau laki ya Humairah? Kaya Nabi mangiau Siti Aisyah, boleh. Ya Humairah, boleh. Tapi guru ai, Siti Aisyah putih, ulun hirang. Jangan ya Humairah. Napa guru? Ya Hajar Aswad. Ya Hajar Aswad kan hilang. Bisa maulah hual nih. Kada lah ya kayak itu. Nah, jadi panggilannya jangan abi, umi, itu sama aja jua abah mama. Abi, umi. Tapi ada jua bebinian pian dikiau sayang, asa giliannya nangka. Sudah tuha. Kada papa ai. Nah, ini kesan hubaya hubaya. Ulun ingat banar waktu bahari belajar Melayu di guru hubaya hubaya. Ngapa jun hubaya hubaya nih ta? Oh, sekalinya hubaya hubaya itu adalah kata penghubung untuk memperkuat. Artinya bahasa kita tuh peringatan, larangan dan sebagainya. Kayak kita tuh di bandara aja. Beb lah. Perhatian, perhatian. Para penumpang pesawat harap keluar dari pesawat karena pesawat mau meledak. Nah. Itu kan perhatian, perhatian. Ya lah, kan ada kita. Ya nih, amun itu dipakai di bandara hubaya hubaya. Wah, kan orang di dalam kitab tuh kayak itu artinya apa? Kalau bahasa Arabnya tuh tambihun nih guru lah. Nah, tambihun penting. Penting ya sidin. Sekira napa jua? Han, orang wali lih mangarang kitab. Dari situ kan sudah ketahuan nih penting nah, ini digaris bawahi nah, kayak itu. Jam berapa sudah? Latihan dulu setengah bulan nang akan datang, insya Allah jadikah? Jadi leh. Nggih. Kan pasti tangah malam kalau bulikannya ya kala. Nah, nggih. Ya Rasulullah. Habib umpat ja sidin betampah badahulu Habib lah. Nggih. Pokoknya pian Bib ai setengah bulan akan datang gabis hanyar pulangan pian. Nah. Hai sekalian mereka yang beriman, jar sidin. Wajib atasmu memeliharakan imanmu daripada segala perkara yang membinasakan dia. Wajib kita menjaga iman daripada nang menggugurkan iman. Dari karena barang siapa binasa imannya, jadilah ia kafir, na'udzubillah. Dan binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya, dan jadilah ia isi neraka kekal di dalamnya selama-lamanya, na'udzubillahi min dzalik. Kita sekarang alhamdulillah diberi Allah Ta'ala iman nah di dalam hati. Al-imanu yazid wa yanqus. Iman tu bisa bertambah, bisa berkurang. Ketika kita hadir di majlis taklim, di majlis ilmu, iman kita tu bertambah. Semangat kita nih, handak anu, handak anu, handak anu, handak baamal ini kena aku bersedekah jar sidin. Aku jar sidin nih, pada saat guru ceramah mendengar fadilat sedekah, aku jar sidin, isuk aku bersedekah jar sidin. Datang orang minta sumbangan, "Assalamualaikum." Lain deh muha nih. Salam. Minta sumbangan. Duit dua lembar nih. Harga 10 lawan harga 100. Nah, waktu di majlis membuat anak madiat 100 nak menjulung nih. Maraha 10.000, aku kada apa-apa jar sidin. Di hadapan cilingan nih, buat kada, buat kada, buat kada, buat kada. Nih, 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 ini. Apalagi nang minta sumbangannya memberi muar badahulu. La ilaha illallah. Buat kada, buat kada. Jar sidin lalui haja. Nah, ya. Ulun ni tuhuk pian minta sumbangan bahari membangun langgar. Ke rumah orang sugih, Bib ai. Ah, jar rumah orang sugih ni. Ke rumah orang sugih nang bahari pangganalnya rumah di Nagara. Assalamualaikum. Semangat ini. Orang sugih pasti banyak tu bari. Assalamualaikum. Tuhuk mengiau, Bib ai. Kada keluar-keluar. Banyak. Assalamualaikum ulun. Salam. Keluar tak. Mambil nang habang, Bib ai. Asa himung ai habang. Dalam hati harga 100. 100 rupiah cap burung bahari. Cap burung. Ya Allah. Nah, jar sidin, doakan sakira masuk surga. Jadi ujar kawan, bala surga 100 rupiah. Jadi syukur jua memberi. Ya. Allahu Akbar. Nah, itu tanda iman kita itu naik, bila ibadah cangkal, naik iman kita. Bila ibadah kulir, turun iman kita. Makanya majlis ilmu tu penting, majlis haul tu penting. Kenapa kita disuruh umpat dan mahauli orang-orang wali yang telah meninggal dunia? Al-Imam Muhammad bin Yusuf, beliau berkata, "Ma ra'aitu anfa'u lil qalbi min dzikris salihin." Aku tidak melihat sesuatu yang paling bermanfaat dan membekas di dalam hati untuk memperkuat keimanan kepada Allah dan kepada Rasulullah daripada maingat-ingat, manguya-nguya, dan mendengarkan cerita-cerita orang-orang saleh. Orang wali pasti saleh, orang saleh belum tentu wali. Apalagi nang pacang dihauli Qutbul Akwan, pemimpin wali seluruh dunia fi zamanihi, di zaman sidin. Kita sering dah mendengar keramat Guru Sekumpul tu kaya napa. Banyak keramat-keramat sidin sampai sekarang. Ulun bekisah bedahulu, ya kah? Ya kah? Ulun nih, orangnya pun masih hidup. Guru Sarwani silahkan takuni lawan Guru Ufik, dan sidin mendengar langsung. Ketika jam berapa sudah? Kan bebunyi lo. Tadi sudah makanan ini. Tarus kah? Ada seorang perawat datang bedua baading. Apa jar ulun? Menangisnya, padahal perawat. Nangis, apa jar ulun? Inya mengiau ulun kakak. Ulun ni ngapa kah dikiau, napa kah? Jua sebuting ini jangan dikiau ulun, napa? Jak. Kan kita ini ketuju menyingkat ngaran orang tuh, haram hukumnya bila ngaran orang disingkat, orang kada rida. Mbah iya nama orang disingkat, ngaran orang Tahir disingkat jadi ngapa? Ya kalo. Makanya mengiau ngaran orang tuh, orang Arab tuh Rasulullah tuh jua kada mau ngaran orang disingkat. Bila ngaran orang panjang Muhammad Zakaria Ansari, minimal Muhammadnya, jangan Zakaria. Coba ngaran orang Zakaria, Jak, Jak, ya, ajak tarus ulun. Iya, orang Nagara kada biasa belajar bahasa orang. Ini kisah bahasa tadi jua. Tulak ke Jawa lawan ulun ziarah di Jawa, di bandara. Mas, ujik Mas, ngarannya Masran. Ngarannya Masran. Di Nagara Masran, dikiau orang kan enggak Mas, Mas dah kalau mengiau. Mas sini Mas, minta rokok Mas, jar minta kala. Nah, tulak ke Jawa, Mas, ujik Mas. Hibat jua lih tahu lawan ngaranku jar. Tuh orang bilang, "Mas, kowe Mas." Duh, tahu jua lawan aku lah jar. Kena pulangan, "Mas, makan Mas." Wah, terkenal aku lah, saurang nang bahlul. Itu kada belajar bahasa, sikong. Kawan ulun masa ikong pulang. Belajar tuh tanggung. Handak bapandir bahasa Indonesia di bandara. Ada kawannya ke WC, inya abut mancarii kada betamu. Di tangah orang banyak bapandir, "Kamu tadi pergi ke mana?" "Saya kunyuk-kunyuk, kujuk-kujuk mancarii." Manga orang. Ini kawan ulun jua nih, nih. Martapura orangnya begina. Sakit parut guru ulun tetawa. Maka guru ulun Habib jadi jua, dikiau ye. "Kamu tadi pergi ke mana?" "Bagus. Saya kunyuk-kunyuk, kujuk-kujuk tuh bahasa napa? Cari aja di kampus bahasa Indonesia ada betamuan." Ada gawian. Makanya bahasa orang tuh dipelajari jua. Sunat kata deh. Guru ulun pulang bipai ke mall, nukar kain baju. Kan bila di Nagara kan bila batukar kan wajib kalo baakad, tukarlah, juallah. Sudah, kain ini berapa dipadahakan, seini harganya 50.000, maka di mall semitirnya menjulung duit, baya menjulung duit, tukar ya, tukarlah aja, dintah. Bingung nang menjaga nih, "Pak, maaf, barang yang sudah dibeli nggak bisa ditukar." Kan bahasa sana tukar tuh behurup, bahasa kita. Jadi jar guru, "Tukarlah." "Maaf, Pak, barang yang sudah dibeli nggak bisa ditukar." Maksud guru ulun nih, saya beli, ya kala. Dinto, demahati pahaman orang tadi, dihurupakan. "Tukarlah." "Nggak bisa, Pak, barang yang sudah dibeli nggak bisa ditukar." Batang haja bahual nitu aja. Handak kada jadi katiya kepingin kainnya. Abut bahual, datang guru, "Ikam salah. Jangan kaya itu." "Apa?" "Saya beli ya, Mbak." "Oh, nggih, Mbak, silahkan." Hah? Siapa nang salah? Teka mana kisahnya ini, Bib? Kenapa tadi kisahnya, Bib? Kisah karamat Guru Sekumpul. Nangis bedani. Napa jar ulun, Kak, jar. Tadi mengiau ngaran orang, bila orangnya kada ridha, berarti berdosa. Sama menggelari orang tuh, digelari orang kada ridha, dosa. Ada misalnya ngaran orang bebaikan digelari Cungkring. Bilanya kada ridha, kada boleh. Tapi rajin kita lih, bila begelaran itu, inya menyahuti. Ya kalo? Inya menyahuti. Kami bisa kawan, "Cungkring, cungkring," jar ulun. Menyahutinya. Berarti bila menyahuti itu tandanya ridha. Jadi pian takuni dulu, "Ikam digelari nitu ridha kah?" Ridha ai. Kaya ulun haja supir banyak macam-macam gelarnya. Hah? Ada Dayak, ada Andut, ada Gumbili, ada Dumping, ada Amak. Hah, macam-macam gelarnya gitu. Inya ridha. Ya kah? Kada apa-apa. Nya hakun haja. Bila kada ridha berdosa. Nah, tadi. Napa jar ulun? Anu, Kak ai. Mama tuh kena kanker. Kanker apa jar ulun? Kanker panyudara. Jangan dibayangakan. Mau bayangkan dulu nih, kada tahu, tahu kah? Kada tahu lah. Kada tahu, takuni Habib kena beduaan. Napa jar ulun, kankernya itu, Kak ai, sudah stadium 4, sudah kena hati. Jadi, Bang, ujar dokter, mama paling beumur 4 bulan aja lagi. Nangisnya. Jadi jar ulun, lain dokter Allah Ta'ala. Mun urang handak mati kada bisa kanker panyudara gin, mati. Apalagi penyakit kanker wahini, kantungan kering. Lakas mati tuh. Jadi pang kaya apa, Kak? Jar ulun, mama pian tahulah bahwa umur 4 bulan haja lagi? Kada, Kak ai, jar. Dioperasi mati, kada dioperasi mati, jar dokternya. Jar ulun, lain dokter Allah Ta'ala, karena dokter gin mati. Ya kah, kada kah? Hah? Jadi pang kaya apa, Kak? Ujar ulun, guru bahari baucap, Habib Husin Alwi Al-Haddad, sidin baucap, "Ustaz, kalau kita ziarah ke makamnya orang wali, kita baca Yasin di makamnya orang wali sebanyak 41 kali, maka istilah kata kita, si wali yang dalam kubur wajib menyampaikan hajat kita lawan Allah Ta'ala, maka insya Allah mustajab doa kita." Yakin ulun tuh. Ya udah, jar ulun, kita tulakan ke Sekumpul, bawai dangsanak ikam, kita baca Yasin di makamnya Guru Sekumpul, minta kesembuhan mama pian. Tulak waktu itu. Baempat. Karena 41, baempat, ulun 11, inya 10, 10 betiga. Inya bedua, kak murid ulun seikung. Kan boleh aja nih bersamaan nih. Kan hajat handak kabul, baca aja bersamaan, kaya apa? Kada paham jua ulun nih. Bujur jua. Hajat handak kabul, baca aja bersamaan. Ya kah kada? Ini mah penyakit kita nih. Mun ulun nih kada mama ulun jua, abang. Al-Fatihah aja. Belum bulikan. Bujur jua, ya kalo. Bila Al-Fatihah kita bulikan, ya kalo. Kita bila sambung aja ya. Masya Allah. Mulai baca Fatihah di sana. Fatihah dulu. Ngaran inya kada pesantren, jadi baca tuh lambat. Ulun 11 kali, ya sejam lah mungkin tuh 11 kali tuh rajin. Mun bila sorangan 4 jam rajin. 11 kali tuntung, keluar ulun. Keluar. Jadinya bemamai dalam hati, Bib ai. Kajakan itu jar, tumatnya tuntung. Tuntung jua kah membaca 11 kali jar. Aku hanya ampat jar, bukah sudah urangnya jar. Iya nitu membandingakan lawan saurang. Ya, kaya itu rajin menyambat urang tuh rajin tahina makan diri saurang. Mun ulun tuh kada apa, inya saja menyambat kali. Napang? Yasin, bejujuk. Tuntung. Tuntung inya membaca 10, jarnya besandar di makam Guru Sekumpul tuh, ulun melihat, Ma ai, anu mamanya inya bekisah. Hanyar aja mamanya mengisahkan lawan ulun. Tuntung beucap, ada bayangan putih mirip kaya guru beucap, "Mama ikam sehat haja, panjang haja umur, Nak ai." Kitu. Di situlah, Ma ai, ulun yakin. Habis tuntung baca Yasin, napa jar ulun, "Kak, kaya apa mama ni? Operasi kah?" "Operasi," jar ulun. Mati kada mama ulun jua. Kada, kada kaya itu pang. Operasi ja jar ulun itu. Ai ka, jar dokter, musim habis duit. Operasi haja jar ulun itu. Operasi oleh dokter, masya Allah, sampai sekarang lebih 10 tahun masih sehat sidin. Ini karamah Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Pian jangan dicubai, mahadang kanker payudara dulu, hanyar baca Yasin di situ. Mati. Itu hanya sebahagian kecil yang ulun alami, orang-orang yang merasakan karamat Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Tidak ada haul wali yang sangat dirindukan oleh muslimin muslimat nang ada di Kalimantan, melainkan haulnya Guru Sekumpul. Nang umpat ni behujung. Ulun nyiwakan motor, hibak motor ulun gambung ja. Ada orang bagi ambilnya, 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 bulik bejual gambung. Jadi ulun bepikir, kawa jua diamalakan bebe. Ya kalo, mulai sini, ini di Indonesia ini banyak dah manu gambung ya kalo. Nah, ambil sekotak, ambil sekotak, bulik pulangan, tulak pulang. Itu pian sama sigit hibak gambung aja. 1000, 1000, 1000 ya. Maklar nih. Kada apa-apa ya kalo, karena nang memberi ini mun disambutnya himung, kada disambutnya sedih. Ada nang merangut, singgah, singgah, singgah aja. Makanya kami bila haulan, ulun haul kada bemutur ulun, behunda, mau marit warung ja. Nah, rasai berataan warungnya. Ya imbah haulan behiraan. La ilaha illallah, itu keberkahan yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan kita kawa menghadiri setengah bulan yang akan datang dan haul-haulnya para wali-wali Allah dapat berkah dari sidin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun dari laan zahir batin. Al-Fatihah. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.